Ahoi! Garaažist tagasi. Me läheme vaatame hoolega üle, mis Kaspar selle Corvettiga seal teeb. Ta on teinud seda mootorit mõnda aega, mootor on koos ja nüüd on selgunud, et see mootor on ka juba aiste vahel, nii et õnneks minu rõõmuks Kaspar on hakanud ka siin kaamerameheks ja võttis kätte ja filmis kõik üles, mis ta tegi. Ja selle jutu taustaks me saame juba näidata teile valmis mootorit või selle valmimist ja siis jutustada juba auto juures, mis on siis ära komplekteeritud peaaegu. Ja siis räägime täpsemalt, mis selle autoga edasi saab. No tšau! Tšau! Kuule, sul oli ilus soeng, sa käid ka juuksuris? Täna sain juuksuri ees käidud jälle. Eelmine kord vist sai täpselt samamoodi. Sa tõi filmi, mis ma käin ka juuksuris. No aga sa õigel päeval käid juuksuris ja minul on õigel päeval aega alla tulla sinuga rääkima. Aga ma näen, et Corvette hakkab kokku saama või? Jaa. Mäeta eelmine kord, kus sa tulid filmima, siis veel mootor oli laiali. Ei. Jah, et nüüd on kaanet peal. Põhimõtteliselt kui mootor on hästi ära komplekteeritud nüüd tegelikult. Ja nüüd ma panen siis oma voolikud asjad külge ja siis Tõnn saab hakata juhtmestikku seal tegema ja aju paigaldama. Aga kuidas mootoriga läks? Mootoriga läks väga hästi kõik. Põhimõtteliselt mingit suurt fataalset errorit seal ei olnud, oligi lihtsalt kulunud, jah? Jaa, see silindri seinad olid natuke kahjustunud. See oli nagu põhine asi, miks läksid teised kolvid sisse ja kipsud. Aga kuidas muidu auto enda seisukord on? Okei. Jaa, see klient on siin nagu palju vaeva näinud, et ta on absoluutselt kõik puksid ära vahetanud siin ja ta oli juba ennevalt veepumba ära vahetanud, roolivõimu ära vahetanud. Selles suhtes mulle meeldib, et see klient on nagu vaeva näinud. See on ta lobi auto, noh? Jaa, et ei oora seda lihtsalt. Et vahest osad autod tulevad ikka siukene, et ei ole väga midagi tehtud, eks, aga siin on nagu vaeva nähtud. Ja siin ongi tegelikult üks huvitav fenomen on see, et Eesti inimene pigem tuunib ja paneb powerit, aga selle asemel, et kui vahetaks rehvid ära ja teeks veermiku korda. Vahest on nii, et tagavedru on puruks ja esiratas on viltu alla, aga paneme ikkagi 100 hobujõudu. Jaa, sest siin on absoluutselt kõik puksid ära vahetatud, amordid ära vahetatud, seal vist õõtsasid või saniir oli vahetatud, et nagu kõik on tehtud nii, nagu peab, et mulle väga meeldib selles suhtes seda autot teha, sest siin on näha, et siin nagu selle auto eest on ikka toolitsetud ja vaeva nähtud. Kuidas muidu on, see lähevad mingid väljasse kolled asjad ka või lähevad need originaalid? No need ta vahetas ka kunagi ise juba. Need on juba popimad, on ju? Jah, need on keraamikaga vahetud, jah, okei, vaatame, mis toode on. Kuigi jah, vabalt hingataval oleks võinud olla pikemad need kolled, eks. Ühe pikkused on ju. Aga juba on tehtud, siis on nii. Aga seda katset saab ju teha tegelikult, lased siit õhu sisse, vaatame, kas siit tekib teistes vaakum või puhub välja. Jah, siin peaks lehed ette panna. Aga tegelikult ongi, kui sa tahad nagu väga head tulemust ja kõik hobuju kätte, siis kui sa teed runnerid ühe pikkuseks, siis pulsid satuvad üksteise järjekorda, kui nad tulevad siit kokku. Jah, põhimõtteliselt ta peab hakkama tekitama vaakumi. Aga selles suhtes klient on näiteks kenekas on uus peale pandud ja detailid näevad uued välja ju kõik. Jaa. Selle ma pesin puhtaks, aga kenekas tutikas ja niimoodi. No jah, pesid puhtaks ja näeb välja nagu uus. Jaa, sellepärast, et ta oli ikkagi hästi õline igalt poolt oli, et nüüd ta näeb minu jaoks vähemalt, näeb nagu tutikas välja, et siin on uusi asju ka küljes. Kaua sul veel teha on? Sa panedki põhimõtteliselt kokku ja siis hakkad Tõnn mällama sellega? Jaa, ma täna-homme saan mina valmis ja siis annan Tõnnile edasi selle auto. Väga hea. Kuule, aga siis las Kaspar teeb tööd ja tuleme tagasi, vaatame siis, kui juba on midagi rohkem näidata, sest et siin juppe on nagu veel külge panna ja ma loodan, et Kaspar teeb väikseid filmiklippe ka siia taustaks, mismoodi see auto siis kokku saab ja saab teile näidata. Kuule, aga siis lähme edasi. Mul on teile üks uudis veel või avaldame siis selle saladuse, mis ma lubasin teile, et näitame siis ära, mis mootor läheb selle kiirendusauto peale, mille kere te juba siis nägite.
Lauri läheb Dünosse, sest et mu käest on palju küsitud, miks te ei näita selliseid pereautosid, kui te neid tuunite, siis palun, Kiia läheb Dünosse, tuunime küll ja neid me oleme teinud oma jagu, neid Stingereid juba, nii et see auto saab oma siis lisahobujõu Düno pingis ja saab paberid kaasa, aga sellest me hetkel ei räägi. Me räägime sellest keres siin. Siin on vähe midagi eraldunud siit küljest, et see pealmine osa on siis maha võetud, et oleks parem tegeleda selle autoga. Seal on vaja neid tiivakaari ehitada, puur on hiljem vaja värvida, sest et seda me siin ninast palju lõikame. Ja siis kere on vaja ka siis natukene upgrade'ida, sest tiivakaaret paremini kinni panna, sest auto on ikkagi ehitatud 2009 ja oma jagu juba sõitnud, nii et selle hoolduse saab ka ära teha. Ja ma lähengi Tõnise juurde ja siis Magnuse juurde, kes siis avaldavad selle saladuse, mis mootoriga see sõitma hakkab, sest et meil ju ehitame reaalselt tegelikult 6 sekundi autot ja võib-olla äkki räägime sellest ka, et miks me selle mootori üldse valisime, sest laual oli ju mitu versiooni. V8 LS baasil ja siis rida 6 2JZ baasil ja nüüd saame kohe teada, kumma me siis valisime. Ain, oled valmis või? Räägi siis meile, mis mootori me paneme. Ja me tegelikult rääkisime siin, et miks me selle mootori valisime ja sa oled siin sissejoonistuse teinud, ma näitan siis siit arvutiekraanid, vaatame, ärme ennem ütle, pane nüüd oma pildikesi, vaatame, kas mootor ilmub siia vahele. Ei ilmu veel. No pane, sul oli siin mootor, ma nägin, pane see... No me pidime üldse teistest asjadest rääkima alguses, mida me siin kerelt üldse teeme ja miks on nii ja no räägi siis kerest ennem ära, lähetame selle mootori asja nüüd natukene lõpetuseks. Mis sa kerega teed üldse? Kerega, et siia üks teine mootor vahele panna, siis tuleb natukene seda meatplate'i nagu upgrade'ida. Ja siit pealt saab näidata ka või? Jah, kuna siin on ennem üks suur bloweriga V8 olnud, millel siis originaal meatplate seal üldse ei sobinud, sellepärast, et seal on ülisuur flexplate või midagi siukest, et... No vaata seda mootorit, mis oli big block bloweriga mootor oli siin. Jah, siin vaatame, kohe lülitame mõned asjad siit välja. Näiteks ennem oli siin siuksed suur hästi auk ja need siia selle augu sisse meie nagu mootori kinnitus üldse ei lähe sisse. No jah, see mootor läheb sealt läbi. Just, see mootor oleks sealt läbi läinud ja siin on ka mõned kerelised siuksed apsakad, et see pidurisadur oli väga manneltud siia kinni pantud paari poldiga ja läbi flexplate'i ja niimoodi, et seda flexplate'i oli üldse maha ära. Tõn, sa ei ole seda meelt, et pidur on kiirussurm või? Jah, aga klient tahab ikka enne lõppu ikka koju ka tulla, et siis mingil hetkel pidurdama ja kui ikkagi järevuse hetkel ikkagi seda pedaali vajutada, siis võib see kuskilt läbi minna. Et jah, et meie eesmärgiks on ikka et see, et kui vajalik, et siis saab ikka mootori koos meatplate'iga maha võtta niimoodi, et ei peaks nagu kõigepealt käigukasti... Keri edasi nüüd. Kuhu kohta? Keri nüüd, mis sa tegid, mis sa muutsid selle meatplate'iga? No praegu tegime siis niimoodi, et tegime siis, siit koomalt tagasi, aga siis me tegime siis vastavalt mootorile uue meatplate'iga, et kinnitustega ja igasuguste asjadega siit nüüd kere upgrade'id on ka, et tugevduseks läheb siia niisugune metall raam siia sisse, millega saab siis pidurit hoidma ja piduri kinnitused tulevad ka siia veel tala külge, et piduri support, siis selle peasilindri kinnitused. Ma olen pärast näitama küll. Et niimoodi, et siis on võimalik seda meatplate'i koos mootoriga välja tõsta, et ei jää nagu midagi siia raami ja tala vahele. No põhimõtteliselt ongi, et kui sa autot ehitad, siis sa pead ka mõtlema selle peale, et päris hooldevaba see auto olema ei saa, eks, et seda on vaja ikkagi mootorit maha võtta, käigukasti vaja maha võtta, võib-olla on see vaja hooldada, võib-olla vaja remontida, siis et see asi käiks võimalikult lihtsalt. Ja Tõnn ongi nüüd seda autot niimoodi projekteerinud ja meie enda vana auto puhul samamoodi ehitanud, et kui seda mootorit maha võtta, siis turbod ja kollektorid ja igasugu torud jäävad kõik omale kohale, et need ei pea maha võtma ja samamoodi käigukastiga, et kui sa käigukasti maha võtad, siis ei ole vaja mootorit maha võtta ja igast muid asju küljest. Aga mootorit sa ei näita pildi pealt või? No ikka. No näita. Trummid kaovad ja tal on
keeruta nüüd seda siin. No nüüd saite teada, mis mootor on. Mootor tuleb 2JZ. Miks me valisime selle? Oli sellepärast, et võimalikult vähe oleks sellega hiljem remonti, hooldust ja siis võistluste vahel igas klappide reguleerimisi ja selliseid asju ära või siis vältida, siis me teeme selle auto generaatoriga, et ta saaks ise tagasi sõita. See auto mootor saab üledimensioneeritud, see tähendab seda, et see mootor saab tehtud nii, et kui vaja, saab ka 3000 hobujõudu sinna pähe keerata. Piirajaks saab turbo ja mis siis veel viite ei luba sõita, on siis käigukast, mis hiljem siis vajadusel saab upgrade'ida ja siis suurem turbo panna ja hopp, ja see auto on nagu, ütleme siis, saab oma siis 3000 hobujõudu ära või selle potentsiaali ära kasutada. Aga hetkel siis plaan on selline, pillet, mootor, väga hea ploki gaas, millega saab ka siis 10 000 pööret panna, kui vaja. Kuiv karter, 88 milli Pro-moodi turbo, Powerglide'i kahekäiguline käigukast. Meie Magicut, Tõnis paneb sinna kõiksugu elektroonikat külge, mis vaja on. Teeme selle omavahel, ütleme siis kooskõlastame selle autoga kõik ära ja juhil jääb ainult üks nupu päästamine ja see auto peaks teoorias sõitma väga ilusti Eesti raja peal siis OL-is konkurentsis. Ja mis põhiline Tõnn, paneme ta Eesti rekordid ka sõitma, eks ju? Veljo auto panime. Jah. Paneme selle ka, siis on hea. Siis kunagi, kui Andres minu Godzilla siis rajale toob, siis saame sättida niimoodi, et 3 autot paneb seal tohandiku sisse. Aga see on väike unistus loomulikult. Aga Tõnn, mis plaan veel on? Kui sul üldse põhimõtteliselt sul täna hetkel ju blokikant ei ole seda, mis sinna peale jääb, sul ei ole pilletblokki, aga sul on olemas toorik, mille sa juba sisse mõõtsid on ja toorik on siin selja taga. Näete, see küll siia auto külge ei jää, see on nüüd mock-upiks, aga ta on täiesti terve, selle mootori saab tegelikult teha varumootoriks või siis saab teha sellise 1500 hobujõu mootori mingi teise auto peale. Seda veel aeg näitab, aga põhimõtteliselt meil on olemas asi, millega siis kere valmis ehitada. Magnus on siis võtnud üle selle kereehituse, ma saan aru, lammutasid laiali. Nägid midagi põnevat ka, mis seal on vaja teha? No eks seal on näha, et on aasta jooksul arendatud ja juurde kivitatud mingid asju, et seal saab mingid asju ära lõigata ja ilusaks teha. See ei ole värvimisele, see on roostele. Jah, roosteleti palju. On panustatud rohkem roostele kui värvimisele. No jah, saab teha. Värv peale panna. Aga kere iseenesest on suure potentsiaaliga, eks ju? Jah. Et seal nagu mingit probleeme ei ole mingit. Väga sild ja kere ja need on väga head, on ju? Lihtsalt mõned plekid on siin ära väsinud, et need tuleb ja vahepeal on siin miigiga keevitatud, mis ei ole nagu visuaalselt üldse ilusad, puindusasjad, et need tuleb sidedaks kuidagi. Vaata, elu näitab, et vaata, see ilu ei ole see, mis asja kiireks teeb, sest et vaata Veljo auto, Veljo see Mustang Hyundai on ju, no näed sa seda auto juures ilu, aga ta sõidab nagu metsaline, nii et aga ütleme nii, et koledat sprinterit ei taha keegi enda. Ei taha, jah. Aga me veel ei tea isegi, mis värvi see auto lõpuks läheb, sest et omanik, no ma arvan, et omanik juba on mõelnud selle peale, mis värvi ta läheb, aga selle värvitöö jääb üldsegi viimaseks ja sellega saab tegeleda hiljem. Aga praegu hetkel paneme kogu energia selleks, et kevadeks see auto oleks rajal ja põhimõtteliselt enamus jupid on juba tellitud. Et ei ole nii lihtne, et sa paned nagu mõnda aega tagasi oli, et paned sealt pai näo ja tuleb sul pilletblokk, alumiiniumkepsud, kõik asjad tulevad. Igal asjal on oma tootmisaeg ja veel eriti off-seasoni ajal, kus riiulid on juba tühjaks sõidetud ja kõik ära lõhutud igal pool. Aga siin me siis avaldasime selle info, mis mootor sellele autol peale läheb. Ma tahaks teie kommentaari ja arvamust kuulda ja siis võib-olla teile mõnda küsimust ja me saame argumenteerida. Aga fakt on see, et
kõige kiiremad importautod täna sõidavad 2 setiga ja kui te tahate näha, siis minge YouTube'i pange ja te näete isegi 5,5, 5,6, 5,7 sõitvaid Pro moode 2 setiga, nii et selle taha nüüd kindlasti, et me valisime nüüd rida 6 ja me ei ole enam konkurentsis, oleme küll, sest et V6-ga me sõitsime kunagi ka Euroopa ja maailma rekordeid. Tänaseks on muidugi need ammu üle sõidetud, aga on võimalik, kui seal taga on hea kere, hea meeskond ja palju tarkust, nii et ma tulen alla tagasi, Tõnn, kui sul on midagi jälle näidata, on ja? Jah. Davai, lehvita ka oma fännidele.